Testale tharingi jushidi seso gi themge di nangu ne tang onzo juche mala de tupsu kana tugi ani seso gi themge la ingit ne living staircase le ra ani juche mala la digestive system ta thoma onzo gi lopsen di gochu indi samla ani thabung rig manda khante me di kana do sare di nangu ne zo di thanda onzo tikle du kong ani fertilize ina zygote le ra fertilize egg yana zygote di thabung chikro de poi sabun da moi sabun ya du shegu ki sabun du gong di ani phungdu rimba manda wa den de cha phungdu rig manda wa di ye chu chirim ki ni wangbo mangbo cha wangbo mangbo de so wangbo rig thumba de so ni yam do chele chi ki thoni ani mi yu chi ki mi na wangbo mala du be che wangbo mala rig mangbo chi pha chu tun tu che thoni ani kende gi namba chi tung gi ra ta di le tu samna nge gi ju shi zo di khar ga ndu na ju che mala ga na du ai peche shawena ta di ro chombe na didi ini khande chini wang thang onzo juche mala de khane duba ji rela wana thanda onzo gi ini sabun dukong da zagut le ro ni sabun dukong di ini jin chisu ta nyugdum che ne thudum la no onzo khareng gu ni phungdub rim ba sum jing gu da nang shun chi shun par shun le yo chi shun ting onzo ke ba de su tung gyo ra ke ba da ni rudum cha che ani nang shun di khareng go na nang gi wang bu de su dup yo ta nanggi wangbo le 좀 주제 말라디 nanggi wangbo le parshuni dubgyo chik chadeura nan nanggi wangbo nanglo la wangbo sosu nanglo la yang wangbo di ta pecha shina ngo joge juche mala nanglo la segi gyula mipa yora mipa di nanglo la ta ko kepa yora yang mipa khrangi nanggi kepa di khari gi dubshala na nangshun gi dubshagyo chik chadeura ta phungdup nangshun di ne dubshagyo indi zamla ta dinde chini ta di wangbo khara khar chado da ngo joge phoa che ani chimba che ani tanda onzo pancreas che ani gyuma chewa gyuma chungwa tadi wangbo mangbo jik swani ta mala jik nan shile a chigda dila onzo wangbo mala di mingla khala na juche mala le ra tadi juche mala chikpo yobe gi digo ma ta wangbo mala tanda onzo uji ngogi mala ta ate su sangma nyamrup gi tonne la ma china kenden di kalore sotu yo ma ra chizan ta ngegi juche di khala na tanda onzo gi ani phungdup disu khande sini wangbo chayi yume wangbo disu mangbo jaya chone ini wangwe mala khande chayi yume di ngal disi shuyi thangpo phungdup kwan shen yundi zamla ta di tanda wansu di khala juche mala ki wangbo mangbo jaya chone ini juche mala di dup tuwi doa chizan juche mala di na wangbo khara khara chosha lawa ina thangpo di lang wansu chimin thang wansu ki chima dunsa ki chima da min tanda di salivary glands li ra derani ini ya zombe tone minze ketun chi yura minze ketun chebe wangi ni khala thoma dini ke nang ya le sa di zamle di nang minze ketun chebe wangi ni zerik thanda glucose ri khache chik ni juwe de su yungora di ini bigya tangwe wangi inta di nang la rangsing gi bigya ta inde shadim ta di nang shadim yura shadim gi buka di khachore ani phoala khala di ma khali gali bigya tangi chini ani delli yura ta di shadim mala shadim ki bukha di ki ni se di phoala ke tang phoala ke sa chila phoa nanglo la khwa da de ta phugu de so lebe wangi ni je di ngo di gorne se gi ngo de ni juwe da shipshi tanga de so yungo shushi ta ship tanga di yungo ra ta di chupu ki shipshi tanga le pendo wala na an phoala rande chingi kharo na ani ngonzo ki chimba che an tanda shermin le ra pancreas shermin da ani phoa ninga ki chimba ninga gi kharchina na ani minze din lu ra minze lebe wangi chulurik dang de surik di mangbo ji ni phoa nang lo shipshi tanga da de su yungo pechena ta unzu gi chimbe gi je kharlu yo na bile ani je tanda bile ki ni tanda unzu gi khalore phugu ji lu yo ra dil lebe wangi unzu chulurik di ni shipshi tanga di yungo ta di rik di ni phoa nang lo shipshi tanga di yungo che dini di khawa ki do na gyuma chung na ki do ra gyuma chung nang lo la ani kharu na ke pata gyuma chung di khare gi dubsha do wangbo ga she di gyuma chung di wangbo chikro ta gyuma chung di khare gi dub do yang ke pa da nang gi ke pa nang la ta shane jamba le do shane jam smooth muscle le ra smooth muscle di cher tang be na shu cher tang be na go ba de yo ra ta di phungdu gi de she ngang du ta phungdu wan de she do du samla phungdu di khorang khare gi dubsha do di nang lo la ani wangza mangbu da wangze ge phungdu an di cham do ma se wangze phungdu nang lo la ta di shane do shane ngui jamba di che dina khado thujor gi ani phungdup che
Ngepagi pungdup chizam pungdup ringmang boji ya choni wangbo dupora ta desu chele dela teni kharingola na ta di thanda kepa desu gi ini khala yama dechini khugyo ta ndu masal thanda onju gi ini shani chamba desu yama khugyo ta ndu ini khala darni shipchi chaya dingora decham to masi dela onju kha to wangza digi ini nele khalore chao khala je khande jina ta je din nele chingi gi nele be gi diora nele chebe wangi je khare lo me de su yungorda tujur ki di su phenju barala tujur chere chebe wangi ni khare ngola na dana wo chita je shipshi tang sagyo de so ni juni ba khidwa de su yungora chiza dinde chine ta unjo phungdu mangbo chi gya choni wangbo mangbo chi gyuma chungwe wangbo da gyuma chewe wangbo ani phowa da du sangma ya nyamrup chebe wangi ni unjo tada serik de so ni dichidu yura juduwe dingora pecha shawayna ta unjo se judapla dishi gyan de samla nugur chirim kala dishi she yura nugur chirim to na dishi gyan de samla nuba pheju tang ji ta nuba gedun chaya gi korjik she yura chesan nugur chirim ne du inge to ne metabolism le yura chesan ani nuba pheje balana energy use she ani gedun chebana production energy production ta unjo khala dinde ro jik sawayna khala dinang khare je pechashana diro chewina carbohydrate karai ge je di karai ge je cheda di in kenang do yin samla ani chimin gi je kharlu yona amylase lani ta min je din lu wo di su gi ni da starch lana da kara mangdeng gi ani dudul chopa de chadera di su gi ni je di khalang anjum shipshi dang sa chela ani mibe gi gyuni phola ki dur da phola ki du samla ani alu che ta da de da timore du so carbohydrate chado carbon chu ge chado ra adinang khardo ta ngon gi khagdi da che da du so do disu ri di charik chado ra charik indu samla ani ya chu ji be da din de ga phendo yo ra phwa na la de che da tomato do ina tomato na la chu je den de ra ande ke nang di do am na chu je du samma ani shipshi da ni phwa la le phwa na la ani ni ba gyurdang pheju dang da ma su ni chirim ni ga la du ra dugyur cherim danga shipgyur cherim la nira dugyur cherim la indu samla ngoje sarpa dembel nes sarpa dembel ne nuba deche bala ta dembel le samla desu shipshi tang ni en khaji wala na chu gi juche mala gi gyuni ni thanda ni thaklam na suna khidura thaklam na khini ni thabung subu gi chache thaklam gi tha gi subu chache changmo thabung changmo nanglo la desu je desu ya khini ni thabung nanglo la khajula na thabung gi nanglo la ni thanda won chu gi ni nyuge wangtha yora nyuge wangtha nanglo la ani desu nuba desu pheji tang ni desu glucose desu ma shipji tang ni nuba tuye da den de yungore yamena glucose da ya je sheba kara da de ring mangbo chi ya dom ni je sheba den de tungor pe na ya tigar syo kwa do da ani yang kalore ningur syo kwa do da chisha syo kwa desu ingora dinde sarpa ani ngoje sarpa syo be na thabung nang nuba de pheji tang ge ra yamena disu khala di ni thabung nang khi do we samdela shipshi ta ni nuba tungyor wodi khawa tungyor na ani tanda on gi ni nyuge wangta nang lo la ani disu shipshi tang cha we chela nube ngo le khi do ra te di gurim chedang di thol de shi ge na nang on gi shipchi gi gur cherim di catabolic mechanism ga de shi ge de zum khandes de shi ge la na ta khala nang la silsha gi gyuririk da tinde glycerol gi gyuririk de me na ani tanda glycolysis na ta onchu gi gyurim de le ra ni gyurim di gi thoni kharel ngole gudul na pyruvate da ani shegzi sisha girigina acetyl coenzyme A gi ngole gudura di in khadul na crab ki khorgyun nang la doni crab ki khorgyun di khawa yungo re lawaina tanda onchu gi ani nuge wangta nanglo la crab ki khorgyun di yong ne di nanglo kharyong gol na ATP swa de yung ko ra ta nang shin kara di khajo re shipshi tang onju gi phwa nanglo la zo di tha khami nang thna onju gi ti do chimin nanglo la ani minzel ni kara di glucose ki mo la gudu ra phwa nanglo la shipshi tang ni glucose cha gyo de so tha gi the ni ani subu cha she kha ga sa glucose su ki du ra thabung na le yin du sum na thabung di glycolysis ki gwi ne pyruvate cha dwe che pyruvate na ta onju dudul gi ri chir tara di shipshi tang ne thama di dile chungwa di kha chang acetyl coenzyme A cha du ra dile chungwa di ani khwa du la na ta na onju nyuge wangtha na la ani grab ki khorgin gwi ne ani tanda ATP de so tung gyo ra ta nang sing tiga do shimbe na tiga de ni ma shipshi tang amino gyurza che ro
ta di in khare thandwe shipsi tang in khare charon pyruvate di kali ko acetyl coenzyme A ki ngol cha di ni yan nuke wanta da done ni grab ki khorgin gyune ATP di so tengyo ra di ni shipsi tang ji tang unzu grab ki khorgin nang la kharche do ani grab khorgin di khwa yung na nuke wanta na yung ra nuke wanta mitochondria le ra mitochondria nang la ani ATP di su ATP la tang unzu nupe kingi do di chayo ra nupe ki ze do di chayo ra tang unzu ki duche chirim tanda anabolic mechanism nang khari yung na danji khari suyo pe di rangza doinda Cisha rikda, kara rikda, tika rikda, shipshi tang rinpe, thongme chala khari yung do fatty ki cisha, sikur rikda, kara glucose ki rikda, amino gurze rik chedwa. Ta di ngunzu ki dugyur ki chirim na khari yung na, ani pechashina glucose ta galactose ni ya duini in khari yung na lactose yung ra. Ta glucose ta lactose tindi mangbo chi ya tsa ni in khari yung na glycogen na yung Didi ini khawala subui gi chashi khawal nya ola na ani ngunzu chimbe nang lo glycogen de so nya dor ta dinde kara mangbo chi goya mebe na subui nang lo la ani songnyar chi yora songnyar chini ani didi in songnyar chini chisu khala ta me o ta dinde chuna songnyar chi gyu de so ani subui nang lo la pheche tang na ta dinde yor so songnyar chini chesa subui chashi chogo di tanda chimba di cha de ra yang dizam to ma se glucose ta kara doshin na amino gurse yora amino gurse at di mai ba ni chisha na na ni ngo phospholipid tanda with cell ki chisha ta di ro na di amino gurse di dang ani kara di ya dom kara di gala ani we gi mama chi ya dom in dizam lang jo khara ningur ra yo ra ningur ani guanine to por ta tik long guanine cheda anti kala we gi mama chi dom na an cholung thewe gi ani mar de ningur tinde to por di la ani ngo jo khala na ani dugur cherim no di dinde ni kharore thang gi chuze khala sagyu gi je dusu ya yama domni je shemba tungu da dijebe chamdela amino thang gi ATP di pheju chi yora dilu disum chimba la di khardong gi khala songnyar chesa ro chai do chisa chiba di shibu keju bo chik chayora chisa an tharing